Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez très bien. Aujourd'hui, nous allons apprendre comment prononcer le mot en français. C-L cứ dùm lên Cla, mình thật khó đã chừng lâu O, C, A, S, O O cứ dùm là O nữa Clo, O, Clo C, A cứ dùm lên S, S, O, S Chúng biết như anh thật Closer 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 Biết bằng to tiết như mình biết thật Dare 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 cứ dùm lên Đò O, accent thì cứ dùm là E Sra E chúng đo e đề và cái chữ an thà đề biểu bằng to tiết chữ an thà eshala bị phụ thà ở accent thì gửi cứ dùng lên e c a dùng lên sh nó dùng lên sh và ông lấy chữ a cho biểu thà sh sh ở the ở chữ an thà l trên này bên đấy chúng bắt cô bắt chỗ này tới Eshel Biết bằng tốt như mình biết là phở Phở F ơ ui ơ ui dừng anh ta ơ F xong lấy phở phở ơ phở Phở Biết bằng tốt như mình biết là garage Garage G A xong lấy g G A G E A S O R O Râu A Ra G O xong lấy G Chúng biết những anh ta Gà Rà G Gà Rà G Đại phía sạc mà dương tay tên là dưới thang Gà Rà Ok, dọc lan từ tốt Gà Rà Ok Biết bằng tốt tiết dương mình biết thang A Rì Cô A Rì Cô Xong nhật ông này mơ biết những anh ta anh ta Hà Rì Cô bán tế Cứ A Rì Cô Vì bố as Ất miên xong lấy đi xong lấy as nè chứ xong lấy cứ bị asrai từ lấy sạc đến nơi bị cao bìa chứ xong nhật ông này mơ as a a e a sau rò rò i ri c xong lấy cò Vì bố thật sạc ô thua ấy xe nè miên xong lấy cò chứ cò ô cò tế dương ai bà cò bê dương ai thật cầu tế cứ dương ai thật cầu nè ok chứ biết dương ai thật a khí cầu a khí cầu Được có Xong nhật ông này bà to mơ tiền Biệt ní dương anh thạc Igloo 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 I cứ sạc I G xong lấy G Al cứ ở sau lò Nếu bên ní dương đôi dọc G Tại đại chừng lò chẳng Vì thế chứ cái lạ Cái lạ Ugloo Chứ dương anh thạc Igloo Igloo Được có Igloo Biệt bằng to tiết dương mình biết thạc Jumel Jumel Vì bố ta G cứ dùm lấy G G U G Âm ở số M Ơ đơ giờ ơ dùng anh ta L Chứ nó bây giờ M đã sẵn L Vì ta chữ Mel Biết đi dùng anh ta Jumel Jumel Được không? Biết đi dùng anh ta K-P K-P Vì bố K dùm lấy C Ơ accent thì gửi cứ sẵn E Có ế kê Bây cứ ở số bộ Bộ y bì Biết như anh ta kê bì Kê bì Biết bằng tốt nhất như mình biết thay Lì Lì L y tê dương anh ta lì Biết bố L cứ ở số lò Y cứ sẵn y Tê dương anh ta có chồng mối tê
ចឹងពាក្យនេះយើងអានថាលីលោអ៊ីលីណាយើងអានថាលីដកពាក្យបន្តទៀតយើងមានពាក្យថាម៉ាមីតពីព្រោះថាអឹមអសមមអាម៉ាអែអានឹងអែគឺនៅតែអារដែរណាមអាម៉ាអឹមអសមអ៊ីតេអយើងអានថាមីតកន្លែងនេះគឺយើងប្រកបជាមួយតេដោយសារតែនៅពីក្រោយតេគឺមានស្រៈមួយទៀតគឺស្រៈអឺដូច្នេះយើងត្រូវតែយកតេនេះប្រកបជាមួយនឹងស្រៈអ៊ីពាក្យនេះយើងអានថាម៉ាមីតម៉ាមីតដកសូមមើលពាក្យបន្តទៀតគឺយើងមានពាក្យថា nuage nuage an គឺអក្សរ no u គឺស្រៈ u no u nu a g e យើងអានថា arge arge ចឹងពាក្យនេះយើងអានថា nuage nuage ពាក្យនេះយើងអានថា os os ណាតោះនេះត្រូវតែមានសំឡេងសនៅពីក្រោយផង os os ទោះបីជាទូទៅយើងចំណាំថាភជញ្ជនៈដែលនៅពីក្រោយស្រៈនោះដូចជាតេដូចជាអេសគឺយើងមិនប្រកបទេដូចជាសឺស្វីដូចជាលីគឺយើងអត់ប្រកបជាមួយនឹងភជញ្ជនៈនៅពីក្រោយទេប៉ុន្តែពាក្យនេះគឺយើងត្រូវតែមានសំឡេង s ណានៅពីក្រោយចឹងយើងហៅថា os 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 ទៅកុំពាក្យនេះយើងហៅថា pip pip ពីព្រោះពេលគឺអសពពណាពអ៊ីពីអ៊ីគឺស្រៈអ៊ីពអ៊ីពីពីនឹងពហើយនឹងស្រៈអឺគឺបណាចឹងពាក្យនេះយើងហៅថាពីបពីបពីបអូខេសូមមើលទៀត4 ពីព្រោះតើអូនសូមចំណាំគួយអ៊ីសំឡេងវាសំឡេងកសំឡេងកអាកាតេសំឡេងតឬក៏តអែអឺយើងអានថារអញ្ចឹងតដាក់ជើងរហើយដាក់ស្រអើទៅវាទៅជាត្រចឹងយើងអានថាកាត្រកាត្រកាត្រអូខេសូមមើលពាក្យបន្តទៀតគឺយើងមានពាក្យថារ៉ូសរ៉ូសរ៉ូសហ៎តើបិទអែហ៎រ៉ូសដកចឹងសូមអ្នកនរនេះមើលអែគឺអសរោអូគឺស្រអូចឹងរអូរោអែសំឡេងសអែនៅពេលនេះគឺសំឡេងសតើតអស់នេះមិនមែនសំឡេងសសំឡេងសហើយសំឡេងសចឹងសអសយើងអានថារោសរោសអូខេពាក្យខាងក្រោមនេះគឺយើងមានពាក្យថាសាឡាដសាឡាដពីព្រោះអែគឺអសសសអាសាអាឡសឡឡអាឡាដេអសដដអឌហ៎ដកអឺដកកុំអានថាដឺនតោះនេះដោយសារតែអឺនៅពីក្រោយនេះគឺយើងអានសំឡេងខ្លីអញ្ចឹងដកអញ្ចឹងពាក្យនេះយើងអានថាសាឡាត់ដសាឡាត់ដពាក្យបន្តទៀតយើងមានពាក្យថាតាសតាសតាសតេអាតាហ៎តេសំឡេងតអាគឺស្រអាតអាតាs p ដងតោះនេះ the z គឺមានសំឡេង s សំឡេងសអញ្ចឹងសអឺសពាក្យនេះយើងហៅថាតាសតាសតាសតើនេះសូមមើលទៀតណាអឺអ៊ុយស៊ីនអ៊ុយស៊ីនអ៊ុយស៊ីនពីព្រោះថាអ៊ុយគឺអ៊ុយគឺស្រៈអ៊ុយអែសំឡេងអែនៅពេលនេះគឺសំឡេងអីគេតោះនេះគឺសំឡេង z ណាសំឡេង z z e z អានអើគឺណាស៊ីនឹងណាស៊ីនអូខេយើងហៅថាអ៊ុយស៊ីនអ៊ុយស៊ីនតែអស់នេះឆ្ងល់ទេហេតុអីបានខាងលើនេះយើងអានថាតាសសំឡេងសពាក្យនេះយើងអានថាអ៊ុយស៊ីនសំឡេងយ៉ាត់ដោយសារតែខាងលើនេះយើងមាន SP ខាងក្រោមនេះយើងអេសតែមួយទេណាដកហើយអេសហ្នឹងគឺវាមិននៅខាងដើម clear ទៀតវានៅកណ្ដាល clear ណាអូខេអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងអានទៅជួបសំឡេងបែបនេះយើងអានថាអ៊ុយស៊ីនអ៊ុយស៊ីនសូមមើលពាក្យបន្តទៀតយើងមានពាក្យថាវ៉កទីខ្រវ៉កទីខ្រតើនេះសូមមើលណាវ៉េគឺអសវវ៉ណាវ៉ស្លាប់ពីវ៉ឬក៏សំឡេងវ៉អូអ៊ីគឺមានថាអ័រតើនេះចំណាំណាអូអ៊ីគឺអ័រតើនេះតាន់ទេអ័រណាអញ្ចឹងយើងអាចសរសេរថាអសញ្ញោគសញ្ញានឹងរទៅអ័របន្តមកតើតើនេះចំណាំមើលទៀតតេគឺសំឡេងតឬក៏តណាអ៊ុយអែអឺយើងអានថាអ៊ីខ្រអ៊ីខ្រអញ្ចឹងនៅពេលយើងយកតេប្រកបជាមួយនឹងអ៊ីខ្រណា
rư cái dương dây thang tê đã sạc yê khá về ta chứa tiê khá chẳng biết nó dương án thang vọc tiê khá chân tổng này ấn mẹn tên tớ cứ tiê khá miền rõ ấy kia phô nó tổng này tiê khá vọc tiê khá được không biết nó dương án thang và gông và gông và gong people w xâm lấy à so vào vào a và z z xâm lấy biến biến pi dạ nâng gạ bắt đầu tạo nên chấm năm cơ năng sẽ o sẽ a nơi pi cao z xâm lấy z nó tới chưa xâm lấy gạ chương biến đi o ấn như an thà ong thế tạo nên sôm an tới và gong công an thà và dòng nong sôm an thà và gong và gong biết bằng to tiết dương miên biết ta xilophone xilophone tôi nên xong chụp nam x cứ sma năng s sma năng sò sò y gây cứ sra y sò y si nhé a là sò lò lò o lò ok lò o lò p a xong đấy phở phở o phô phô nơ phôn bởi xin dương bằng công dương o ân tế cứ dương ân thả ông bằng tay nơi bên đi bị cởi ân cứ dương miên sra ơ chẳng o ân ơ ni dương an tha ong này dương an tha on nè on nè chẳng tao ni bắt cọp tới xilophone xilophone số một bịa bản to tức cứ dùng miền bịa tha ja u ja u y cái đấy cứ à so yo y cái đấy nó bên ấy mình mẹ chia sạ chia tên nó tao ong này cứ bởi dương tiếp tiếp chúng mới bị sạc máy cứ dùng lên yo chẳng a cứ sạ a hay o e cứ an thật u tao nói o e dương an thật u t thì cái đó dương an bạc co bởi trong biển này dương an thá ja u ja u biển bằng to tiếp dương miền biển thá zo ho zo ho zo ho z cứ dùng lấy z z o zo d z o cứ nơi ta dùng lấy ro được đài chứ dương an thá zo ho zo ho xong an thì mỗi khi chúng lăng bên đằng ngoặc liền đó đằng ngoặc a na na bóng bóng closer de échelle phở garage a rico ok igloo jumelle képi li ma mit nuage os os pipe quatre rose salade tasse usine voiture wagon xylophone jaour zoho ok chẳng hạn khi chúng ta tha video mới này cứ chui nè tao khnéo khnong ca riên pro cop riên an pịa chi pi sa barang bơ sân chi nè tao khnéo yol tha video muoi ni mien prayoj som nè tao khnéo chui chai rum laek na nung chui subscribe dam bai chi komlang chat oi khnéo nung phlet video ban to tiet dam bai chui te dol nè dae chou chat sralang pi sa barang merci beaucoup de m'avoir regardé. Et n'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Ok? Don't forget to subscribe my YouTube channel. Merci beaucoup. Au revoir. Bonne journée.